Sumai Karai Kasang a nga u ga, ngu nnai shawng nnan shakawn kau hku re. Dai hta e, 2026 ning, June shata 21 ya, ndai 2026 ning na kawa nhtoi, nawku lamang re, dai rai majaw gaw, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga kaw na anhte n-gun jawm la ga. Masha shada n-gun jaw hkat ai gaw, jahkring jahka a matu n-gun lu na re. Mani gaw grai n-gun lu nga, dai ni bai n-gun n rawng mat rai tim chye rai majaw gaw, Karai Kasang a mungga kaw na anhte tut nawng e hkam la lu na hku shakut ga, ngu na sawt ai chyum mi hku re. Ya dai ni na ga baw gaw, ga baw kawa nhtoi masat laban re majaw gaw, anhte kawa ngu ai ga hte seng na, kadun dik ai kawa ngu nna bang da hku re. Kadun dik ai hku le i, kawa nga yang mung lahkawng, ga si lahkawng rai, awa nga yang mung lahkawng rai rai jang gaw, wa nga hte i, hkum tsup ai hku langai le gaw jawm mi lu ga, ngu ga le, maren sha gaw rai na re, rai timung, ndai ga baw gaw yu yang, anhte ndai kawa, wa ngu ai lam hte seng na byin wa lam hpe anhte mungga gun ai yu dat yang, mungkan shinggyim masha gaw kanu n lu ai masha gaw nga ai. Rai timung, kawa n lu ai masha gaw n nga ai. Adam hte Ewa gaw kanu n lu hku rai nga ai. Rai majaw gaw, kanu n lu marai gade nga ta lahkawng nga, Adam hte Ewa. Rai timung, kawa gaw lu nga ai. Sumsing kawa Karai Kasang e shi nan hpan dat ai, dai majaw gaw, dai majaw mungkan shinggyim masha yawng hte gaw kawa n lu ai gaw marai langai ma n nga ai ngu hpe asan sha mu lu ai. Rai yang, ya ndai kawa nhtoi du sai nga jang, grau nna gaw, chyeju dum shakawn ai lamang ni anhte galaw ga ai. Rai yang, gara hku byin chye ga ta nga yang, Osman langai mi gaw, kumhpa, grai hpu ai kumhpa sa sa yang, anhte kalang mung n lu yu ai lu na ya, hka, chyeju kaba sai law, ngu na dai laika sa i Osman hpe le, rai sa wa hpe, gumnaw rai na chyeju kaba sai law, ngu na tsun. Sa dat ai wa hpe gaw malap kau rai na byin chye ai. Shaloi le n jaw hku rai nga. Dai jang, anhte wa, kawa hpe anhte chyeju dum ai, shinggyim kawa hpe chyeju dum ai ngu galaw ai. Rai timung, shinggyim masha, shinggyim kawa hpe jaw ya ai, tsaw htum ai Karai Kasang hpe malap mali kau byin chye ai. Dai hku n mai ai ngu hpe anhte sharin la lam re. Dai majaw, kawa nhtoi du jang, kawa ni hpe shagrau sha-a lam galaw ai, grai hkrak ai. Rai timung, kawa ni hpe hpan dat ya i, jaw ya Karai Kasang hpe n mai malap kau ai, grau shakawn ra ngu hpe anhte sharin la lam re. Rai yang, ya ndai kaw e, mungkan masha hpe Karai Kasang hpan dat ai shaloi, shinggyim kawa ni hpe hpan dat ai, shawng nnan hpan ai Adam nga rai nga ai. Anhte kalang lang gaw, ya ndai ningpawt ninghpang daw ba 1 kaji 26 kaw, 26, 27 kaw hti shaloi, Karai Kasang gaw shinggyim lasha hte numsha hpe hpan da wu ai, shi hkrang bung sumla hte hpan ai nga tsun ai. Kadai hpe shawng hpan ai mung n tsun ai. Gara kaw na hpan ai mung n tsun chye. Rai timung, daw kaba 2 kaw du shaloi, 2, daw kaji 7 kaw du shaloi gaw, ga yun la nna shinggyim hkrang shachyaw ai. Dai jang gaw, shinggyim hkumhkrang gaw ga yun kaw na ngu chye sai. Dai ngut ai hpang she, Karai Kasang gaw n soi n sa gut bang ya nga, n soi n sa gut bang ya nga gaw, n soi n sa hpe mu yu re. Rai timung, hpa baw re ta nga yang, Yawhan daw kaba 6 kaji 63 kaw yu shaloi, asak jahkrung ai gaw wenyi rai nga ai. Dai majaw, asak jahkrung ya na matu Karai Kasang gaw, n soi n sa gut bang gaw wenyi gut bang ya re. Dai majaw, wenyi gut bang ya dat ai shaloi, shinggyim masha gaw hkrung nga myit masin rawng ai masha tai wa sai. Dai jang, dai masha ngu ai gaw, num i la i ngu n chye shi ai, kadai hpe shawng hpan mat n du n chye shi ai. Rai timung, daw kaba, ningpawt ninghpang daw kaba 2 kaji 18 kaw du ai shaloi, Lasha gaw shi hkrai nga na n mai ai. Shi matu ningrum ningtau ngai lajang ya de ga, ngu na mu mada ya ai Karai Kasang re majaw gaw, aw, ndai kaw du jang she, aw, shawng nnan e masha ngu na hpan ai gaw, shinggyim lasha hpe rai a hka ngu hpe ndai kaw asan ja mu wa. Dai majaw gaw, kawa la ni shawng masha ngu garep kawa la re. Dai kaw na garep mara shaw la nna shinggyim numsha hpe hpan ai. Dai shani kaw na gaw, gara hku rai sa, mungkan ting hpe e shachyam shaba na i jahpring na matu Karai Kasang shadawng da da re. Ndai lam byin wa. Dai majaw, ndai lam hpe yu dat ai shaloi, Adam hte Ewa yan gaw kawa lu ai, kanu gaw n lu ai. Rai timung, anhte mungkan shinggyim masha ni gaw, Adam Ewa hpan ngut ai kaw nna, prat pra sa wa de yawng hte kanu n lu kadai ma n nga ai. Yawng hte kanu lu ai. Dai hku gaw re ngu. Dai jang e, Karai Kasang hpan ai shaloi gaw, yaw Adam Ewa yan hpe Karai Kasang shi hpan ai majaw, shan a kawa gaw kadai rai, sumsing Karai Kasang rai nga ai. Kawa re. Dai majaw Karai Kasang hpan dat ai shaloi, chyoi pra san seng hpan dat ai. N chyoi pra n lawm ai. Dai majaw, kaga hpe e Wa ngu na sa shaga na ma n nga ai. Rai timung, ya Yawhan a daw kaba laika, Yawhan daw kaba 8 kaji 44 kaw yu shaloi, nanhte gaw nanhte a kawa ngu ai gumlau nat kaw na prat wa ai ni rai nga myit dai, yu. Ndai gaw kawa lahkawng pru wa lu. Langai gaw sumsing Karai Kasang kawa rai sai ne. Ya langai gaw hpa gaw ta? Gumlau nat gaw kawa rai wa ai. Hpa majaw kawa rai wa ta nga? Adam Ewa yan Karai Kasang a ga n madat dat ai kaw na, yubak hta hkrat sung mat ai ngu rai. Gumlau nat a lata hta hkrat sung mat ai. Dai majaw dai shani kaw na mungkan nga yawng dang hta mahkra gaw, yubak lu ai shinggyim masha tai wa ai da. Roma daw kaba 5 i, kaji 12 kaw hku na sai. Dai yu dat na, dai hku tsun wa, marai langai mi a marang hta, yubak dinghta mungkan de du shang wa, yubak a marang e si hkrung si htan du shang wa. Dai majaw dai shani kaw nna she, kadai a kasha tai mat wa ta nga yang, gumlau nat a kasha tai mat wa. Karai Kasang hpe Wa ngu nna shaga na n mai mat ai. Karai Kasang gaw chyoi pra ai Karai Kasang. Shinggyim masha gaw n chyoi pra masai. N chyoi pra ai Karai Kasang gaw, Karai Kasang, chyoi pra ai Karai Kasang hpe Wa ngu na n mai byin mat ai. Karai Kasang hte shinggyim masha lapran kaw daw hka masai. Dai majaw Karai Kasang gaw kasha shingtai Yesu hpe dat nna, yubak kaw nna i, yubak Satan a kasha tai mat ai kaw nna, bai kashun la nna, Karai Kasang a kasha shatai la lam re. Dai hpe Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai magam bungli galaw ndai lam hpe anhte chye na hkawn hkrang ai. Dai Yesu Hkristu hpe anhte hkye la Madu re, Karai Kasang shi nan dat dat ya ai. Nga yawng dang hta mahkra yubak a shabrai gaw si mat lam re nga majaw, shinggyim masha a gaw malai shi si hkam ya ai. Shi asak ap kau ya, asai hkaw kau ya, de marang hta she, anhte hpe yubak kaw nna shalawt la ai. Yesu Hkristu si hkam ya sai majaw, nang e n si ra masai. Mara dat kau hkrum sai. Dai hpe kamsham sai nga jang, lai wa sai shaning 2000 ten hta Kawa Karai Kasang gaw, kasha shingtai Yesu Hkristu hpe jai lang nna, yubak lu ai shinggyim masha mahkra hpe hkye hkrang la magam bungli, tsep kawp nan galaw ngut kau ya sa hka ngu na chye na nna hkawn hkrang ai hpe, Madu Yesu Hkristu hta makam masham lu ya sai ngu re. Dai makam masham a marang e chyeju hte sha nanhte hkye hkrang la ai hkrum manit dai. Hkye hkrang la hkrum ngut sai re majaw gaw, anhte yu gumlau nat hte n seng mat sai. Karai Kasang a lata kaw du mat sai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu a marang e anhte hkye hkrang la hkrum majaw chyeju kaba sai lu ngu na Yesu hpe shaga bang ai shaloi, Yesu Hkristu a Wenyi anhte kata kaw e du shang wa jang, hpa baw byin wa ta nga ai she, sakse hkam ya ai da, Chyoi Pra Wenyi anhte kata Yesu Wenyi du sai nga jang, anhte gaw Karai Kasang a kasha she rai sai yaw. Dai majaw sumsing Kawa Karai Kasang hpe gara hku ta, Abba, Wa e, ngu na mai shaga sai ga, Wa ngu na mai shaga ahkang gaw, Madu Yesu Hkristu a marang e anhte lu la ai re. Shinggyim masha hku rai nna e, ya anhte nang kaw e, shinggyim kawa ni anhte lu jawm ga ai. Rai timung, shinggyim kawa ni hpe Wa ngu na shaga yang, htan ai gaw laklai lam n nga ai. I, chyinghkai kawa re majaw htan ya. Rai timung, kawa ahkyak dik ai law nga gaw, langai mi gaw gumlau nat re ai. Langai mi gaw sumsing kawa sai re. Dai majaw Yesu hpe lu la sai nga jang, Karai Kasang a kawa kasha majing gaw Yesu rai nga. Dai majaw Yesu Hkristu hpe lu la sai nga jang gaw, Yesu wenyi hpe lu la sai nga jang, sumsing kawa Karai Kasang hpe Wa ngu ai shaga. Dai gaw ahkyak dik htum ai kawa daju re. Shaloi gaw, dai Yesu a wenyi hpe anhte n up shangun ai jang gaw, gara hku na mung sumsing Karai Kasang hpe Wa ngu ai shaga, e ndai hku rai. Dai majaw gaw, kawa sumsing Karai Kasang gaw nye a Wa re, ngu na i, Madu Yesu Hkristu le anhte a kawa re ngu na shi tsun dan ai. Gara kaw tsun dan a ta nga? Kadai tsun dan ai rai? Yesu tsun dan ai rai. Sumsing lamu kaw e nga ai gaw kadai rai? Anhte Wa re nga ai. Yesu shi ni a akyu chyawm hpyi nga ai. Sumsing lamu na anhte a Wa e rai sai. Sumsing lamu na anhte a Wa e nga kadai shi ni a rai? Yesu. Ndai hku rai na chye na la ra. Dai majaw kawa, anhte gaw kawa n lu ai jahkrai ma ni n re, kawa lu ni re. Dinghta kawa n nga timung, sumsing kawa anhte hkrak sha lu ni re. Dai hku, dai gaw kawa hpe e chyeju dum ai lam, sumsing Karai Kasang hpe chyeju dum ai ndai makam kumla, ndai hku nna sumsing kasha i kawa Karai Kasang a kasha rai sai. Anhte gaw, sumsing Karai Kasang gaw hkawhkam ni a hkawhkam n nga i? Dai majaw, hkawhkam ni a hkawhkam a kasha tai lu ai hkawhkam anhte hpe jaw ya ai. Anhte shakut na n re, anhte a makam masham hte Yesu Hkristu hpe kamsham ai makam hte anhte lu la ai re ngu, ndai hpe anhte chye na hkawn hkrang ra hku re. Rai jang gaw, shinggyim kawa ni gaw anhte lu sai. Ya ndai shinggyim kawa mungkan kaw hkrai nga ai. Yesu hpe n kamsham ai ni gaw, dai ni mung shinggyim kawa mai tai. Rai timung, dai ni gaw gara kaw sha bai du ta nga ai. Dai ni na kawa gaw Yesu hpe n kamsham majaw, sumsing Karai Kasang hpe Wa n mai shaga majaw, kadai hpe Wa nga shaga, kadai htan na rai? Gumlau nat hta oi nga htan na rai. Yu. Dai majaw gaw, yawng hte gaw sumsing Karai Kasang a kasha tai na, Wa ngu na shaga lu na, Yesu hpe up hkang shangun ra ai, ngu ai. Dai jang, dinghta mungkan ga gaw ya anhte kawa lu ni re, kawa n lu marai e mung n nga ai, prat pra wa ai. Shaloi, gara hku byin a ta nga, kawa ni a myit jasat gaw, kawa shagu, kaja hku myit ai gaw nga na rai. Rai timung, hpa baw rai ta nga yang, kaja ai salawat n madun ai sha rai na i, gumlau nat hpang hkan taw ni mung law law re. Dai majaw gaw, kawa ngu ai shaloi gaw, kawa ngu hpe ngai n kam madat ai nga i, dai daram zawn re, dai zawn re hkra hkup hkra rai na byin mat ai nu nga re. Grai myit su ni nga hte maren, myit su ni nga. Dai majaw kamsham ai Karai Kasang hpe kamsham ai ni gaw, gara hku myit su ra ta nga, yawng hte hpe ndai chyum mungga kaw tsun da ai hpe hkan nna sa wa rai sai nga jang gaw, shi hkrai she myit su tai wa, ya gara hku byin a ta nga yang, kadai kawa rai timung, tinang kasha ni hpe kaja shangun mayu myit gaw rawng ai, tinang nan n kaja timung, tinang nan hkyi ya rai taw nga timung, tinang kasha ni hpe hkyi ya n byin shangun ya. Tinang nan ru pe rai taw nga timung, kasha ni hpe ru pe n byin shangun ya. Ndai gaw tsetana nga gaw rai. Rai timung, ndai kaw nna tinang n lu shakut ai. Karai Kasang n lawm yang, gara hku n mai byin ai. Rai jang, nang gaw, ga shagawp laika daw kaba, Proverb ngu ga da, Pro nga ga hpe yaw nan dum na, ga shagawp laika re, hpaji rawng ai a kasha gaw kawa hpe kabu shangun nga ai, angawk ai kasha chyawm gaw kanu hpe yawn shangun nga ai. Dai ni ma kawa ni kasha lu law law re, kanu kawa nga na ai ma grai law ai. Dai chyawm kanu kawa ni hpe tsawra hkrit hkungga nna grai hkungga hku rai na asak hkrung ai gaw, nau n law re lu. Kanu kawa ni hpe she, shakyeng shakat rai na i, htim wa hte, ga htan wa hte, htingdawng hkat rai na, adup htwi wa hte rai na lu galaw. Dai gaw kaja akyang n rai. Hpa majaw rai ta nga yang, kanu kawa hpe e shayaw na rai. Kabu shangun na malai hpa baw byin a ta? N kabu shangun wa. Dan yaw kanu kawa shagu gaw, kabu jang she kashu kasha ni kaw chyeju lawm mat wa ai. Dan yaw chyeju n ra ai kasha ni n mai tai. Dan yaw chyeju n lu ai ma tai na yaw na kanu kawa ni mung nau wa hte pawt jang grau byin a ta nga yang, nang zawn re hpa gaw hpa nga na i, majoi matsa mawa ga hte rai na tsun dat jang gaw, dai ma jam jau sai nga jang, tinang mung i jam jau rai, jam jau ai. Dai majaw kawa ni n-gup hpe pat da ra, pawt mayu sai nga jang, n-gup pat da na, pawt mayu sai nga jang, gumlau nat a shang wa re majaw, kam ai hku shaga wa, kanu kawa ni ndai ga hpe control galaw ra. Dan yaw nang ngai lu galaw majaw, chyoi pra wenyi hpe up hkang shangun ra. Dan yaw nye sha hpe ngai hku matsa dat tip, tsa dat jang, nye ya chyawm wa san, wan nga rai masai ngu na shum myit dam. Hpa baw rai na rai? Jam jau hkrum na, kasha hkrum ai hte gaw, tinang i jam jau rai? Jam jau ai. Tinang man mi n lu na i? N lu ai. Mi man lu na i? N lu ai. Dai hku byin na, dai majaw kawa la ni, anhte kanu kawa ni le, kanu hte kawa gaw n mai garan ai hku rai nga. Dan yaw kanu kawa ngu, kawa a lam tsun sai nga jang, kanu lam lawm wa ra le i? Chyum laika gaw dai hku hkrak sha rawng ai. Dan jaw, ndai hpe anhte tinang a kashu kasha ni rawt jat galu kaba wa shangun mayu myit masin rawng ai re majaw, ma ni myit n su hku rai pru wa rai shaloi mung, matsa kaw na zawn rai hkrai myit masin kaw rai pru na rai, dai hpe ntsim sha rai na i, ga shung saga. Dai hku nga jang gaw, lawt myit masin kawp mat sai nga jang, i atsawm jang bai tsun ai, ndai gaw kaja ai, ngu, ndai gaw mu lu ai. Karai na, Ga Shagawp laika 17 kaji 21 gaw hpa baw mu ta nga yang, angawk angawk ai wa hpe shaprat ai wa gaw, tinang a yawn hpa tai nga ai. Angawk ai nga i mu yu ma rai, masha angawk hpe lai. Mu yu jang, chyam na gaw bai wa yu. Kalang nang pawt lu wa sai nga jang, i angawk kau nga hpe, tinang chyam na gaw yu jang mu wa. Dai majaw gaw, myit n rawng ai wa a kawa gaw, kabu nga lu ai, n rai, yaw. Dai majaw gaw, kashu kasha, gara kawa rai timung, kasha ni hpe shaprat ai shaloi, angawk ai ma shaprat mayu myit n rawng ai, angawk shangun ai gaw gumlau nat re. Dai majaw gumlau nat hpang n hkan ga ngu gaw ndai re. Karai Kasang hpang hkan ga nga sai kaw na gaw perfect rai sai. Dai majaw gaw, tinang n chye sharin timung, mungga hkan ga yaw, Chyum laika hti u. Rai nna, Yesu hte rau hkau mu ngu jang gaw, ma ni na matu perfect rai sai. Dai na kaga, shaman ga nkau mi chyawm gaw, kai, ya maw taw zawn re ni gaw, ga shagawp mung grai chye, shagawp ai majaw, a manu hta chye tsun na re ai. Ya ma nga lu wa sai majaw gaw, chyeju kaba sai le i, Karai Kasang a mauhpa chyeju rai nga. Ya kawa ni grai law wa na re, law law. Dai ni kawa jahpan kaw shawng nnan lawm wa gaw, seng lai ni rai. Mauhpa ya matut na, grai naw lawm wa na re, dai hku re. Dai majaw, ma ni hpe, sharin ting ai kaw hkrak sha rai na e, rai ga. Kaga lai hku n lu shaga, timung mi tsun ai atsawm shagawp nna e, chye shingam ai kawa ni gaw lak lak lai lai nga re. Anhte, nanhte hpung up mung dai gaw n lawm ai. Rai timung, sadi ai gaw hka, ga ngai n kaja ga gaw n tsun hkrup u ga, ngu na i galoi ma sadi ai. Dai hte chyawm gaw sadi ai, tinang hku n lu sadi ai, rai timung, Karai Kasang Wenyi n-gun jaw jang dai hku byin ai. Ga Shagawp daw kaba 23 kaji 22 kaw e bai naw yu ga, nang hpe shaprat ai nwa a ga madat u, hkum madat u n nga lu, kawa a ga madat u, asak kaba ai nnu hpe n sawn n sang hkum di u. Mungkan ntsa gaw kanu kawa hpe zingri ni grai law ai. Dai zawn re, galaw ni gaw, tinang ma prat pra lam gaw n tsawm ai. Ngai nye nu yan wa hta ngai grai chye sai, nye nu a wa laika mung hkan n chye, rai timung ngai grai chye sai, ngai tsang shi mung awng sai, degree mung lu sai, Degree mung gade i, kaban kahtap ai zawn rai grai lu sai. Dai majaw nye wa ni hta ngai grau sai, shung myit dang. Gara hkum mai byin ai. Kanu kawa n nga yang, gara hku tinang dinghta mungkan ga gaw du gaw n re. Dai majaw kanu kawa hpe, kanu kawa a lam hpe ma ni gaw, shatan nhkan rai na, kachyi shung galaw. Ngai Karai Kasang a chyeju hpe ngai shakawn ai gaw, dai ni du hkra ngai nye nu yan wa hkrit ai lam sha ngai tsun yu ai. N hkrit ai lam i, galoi ma n kam tsun ai. N hkrit ai lam mung n galaw dan ai gaw shan e. Mai kaja lam hkrai galaw dan jang, ya ngai pyi gaw n dep ai, nye nu yan wa a salawat hpe la. Dai hku re. Dai majaw kanu kawa ni hpe shatan nhkan ai lam, i, myit ru shangun ai lam, yawn shangun ai lam, dai zawn re, n mai galaw, dai gaw tinang a shawng lam hta e, rawt jat grup wa lam hta e, pat shingdang shangun ai lam byin wa, dai hpe sadi ra ai, ngu ga re. Dai majaw kawa daju gaw gara kaw nga ta nga shaloi, anhte yawng tsun sai, dinghta mungkan ga gaw anhte tsun ai shaloi, hpa baw gaw nga ta nga yang, kawa grai law ai. Ya anhte byin mayu lam gaw, KBC kaw na i, kawa la ni a Myen htaw sawng pawk nga le i, dai hpe anhte wa, hpa baw rai ta nga yang, makam kri dung ai kawa tai mayu n rai i, grai hkrak hkrak rai na, woi tsun dan mu nga ma n rai i, hkamja zet ai kawa nga ni le i, hpaji hparat sharawng awng ai kawa n rai i, sut su nga mai ai kawa, a ba da, mungdan a kawa ngu na i, dai ni byin hkra na, na shakut ga ngu na woi shakut taw nga, ndai lam, mana maka ahkyak ai ga si ni rai nga, ndai kaw e dep hkap lu na matu, nang ngai shakut ra, rai timung, na atsam nye atsam hte n dang di lu majaw, Karai Kasang hpe ap nna sa wa jang rai nga re. Ya kawa ngu nna nhtoi hpe tsun ai shaloi, kawa ni hkam la ra nga hte maren, kashu kasha ni i, hkam la ra lam nga. Kanu kawa ni hku rai nna, hkan sa ra ai lam, shaman ga tsun ra ai hte maren i, sat lawat ai nga ai hte maren, kashu kasha ni sat lawat ai mung nga ra. Dai majaw, ndai lam mahkra hpe anhte sharin hkaja la nna, mungga hte maren tatut hkrang shapraw sa wa shaloi, teng sha i, chyeju dai gaw hpring na re. Dai majaw, ndai Chyum laika kaw e yu dat ai shaloi, hpa baw tsun ai ta nga yang, Mahte daw ba 6 kaji 9 kaw myit anhte hkying mat sai, sumsing lamu na anhte wa ai nga, anhte a kawa daju gaw sumsing mungdan na Karai Kasang re. Dan na Mahte daw ba 15 kaji 4 kaw na 5 kaw bai hti yang, ndai hku nga ai. Kaning rai nme law, na nwa hte nnu hpe hkungga la ra di u. Bai, tinang a kanu kawa hpe n hkru ai ga tsun ai wa gaw, teng teng si u ga, nga nna Karai Kasang tsun nga timung, anhte mahtang gaw tinang a kanu kawa hpe, nang nye a lata na lu la mai ai arai gaw, Karai Kasang a matu kumhpa rai mat sai, nga nna tsun na gaw mai nga ai, ngu kau mu ai. Dai Madu Yesu Hkristu hpe n kamsham ai i, chye dum ai Hparishe ni zawn re ni dai ni le, ndai hku rai nna shin shut wa, shaloi gaw Madu Yesu Hkristu shi hpaw tsun ai ta nga, kanu yan kawa hpe kumhpa jaw na gaw, ngai Karai Kasang hpe jaw kau sai gaw, ngu nna tsun taw nga ai, dai hku n mai galaw ai. Na nu yan wa hpe hkungga la ra di u, ngu nna rai jang i, kanu wa hpe n hkru ai ga n mai tsun ai, mai kaja hku rai nna hkan sa na matu, hkrak sha dai hku rai. Dai majaw mungkan ntsa kaw lam jashut hku rai nna sharin achyin ai, moi kaw na nga, grai sadi ra. Hpa majaw rai jang, Hparishe ni, laika ka sara ni nga gaw, hkinjawng agyi ni nga, ndai lam kaw dai zawn re nu hkan e nga ai, mungga gaw ndai hku gaw nga, rai timung, nhtang hku rai na i, tsun ai. Kanu wa hpe hkungga ma jang, nang hpe, nan kanu yan wa hpe jaw na lam n nga sai, Karai Kasang hpe jaw kau sai gaw, ngu na i, dai hku rai na, tsun ai ni nga, dai hku woi sharin lam nga, n mai galaw ngu hpe hkrak sha chye. Dai majaw gaw, ndai kaw e, ya ndai Yawhan daw ba 14 kaji 6 nga ai English Chyum laika kaw na la nna loi shut nga, Jinghpaw kaw gaw 5 kaw a rit wa nga, 14 kaji 5 kaw yu ga. Dai kaw gaw Madu Yesu Hkristu a mying hpe tsun ai re. Madu Yesu Hkristu dinghta mungkan ga kaw du ai, Shaloi e, shi mying hpa baw rai na ta nga, mauhpa wa rai na da, hpaji daw ai wa rai na da e, daru magam garai wa rai na, dan na she, ngwi pyaw madu rai na, dan na hpa baw rai ta nga yang, yu nang gaw, Yesu a mying rai i, mauhpa hpaji daw ai wa, daru magam garai wa, htani htana kawa, ngu su. Htani htana kawa kadai rai? Yesu Hkristu. Masum rai tim langai Karai Kasang re majaw gaw, shi gaw htani htana kawa gaw lang ai re, shi na mying re. Dai ni anhte dinghta mungkan ga kaw na kawa ni gaw htani htana kawa kadai n mai hpyi ai. Karai asak galu yang ndai prat gaw 120 nga pyi, grai gaw galu sai n rai. Dai hta jan nga, moi shung nnan daw, ningpawt ninghpang daw gaw hpa baw rai ta nga, asak galu ai, galu dik gaw kadai rai nga ta nga yang, Metushela nga n rai. 969 ning re, i rai. 969 re i, dai gaw masin ga. Daram ning galu ai. Dai wa htawk rai sai. Dai hta jan na kadai n nga sai. Shaning hkying mung kadai n nga. Ya dai ning jahtam gaw anhte shaning 120 pyi mai du ai. Yang nkau mi gaw dai hpe, zaw hpungdang hpaji ninghkring hte rai na e, shanhte hpaji galaw na e, 150 mying du hkra galaw na da nga ne, mawa ni e, Putin hte, mawa shi wa e, shakut taw nga zawn nga na, tsun ai. Gade ram rai timung, Karai Kasang zawn rai na, htani htana kawa anhte n mai tai. Anhte gaw, dinghta kawa jahkring jahkra sa nga ai rai. Dai aten ladaw hta Karai Kasang matsun ai, Karai Kasang galaw shangun mayu ai, Karai Kasang e, myit jasat shangun mayu lam mahkra hpe myit nna tatut hkrung shapraw da lu ai, ndai gaw kaja dik htum rai sai, ngu ai hpe n-gun jawm na ga. Rai jang gaw, ya ndai gaw bai yu shaloi gaw, kawa ahkyak ai lam hpe tsun na re, naw tsun na, kawa gaw kanu mung ahkyak ai, kawa mung ahkyak ai. Rai timung, hpa baw rai ta nga shaloi, kawa gaw, dai ni kawa re majaw tsun ai sha mung n re, shi mungga kaw rawng ai. Ya ndai number ngu na num ngu ga dan ndai shinggyim num re ne. Dai kaw gaw bu hkawm laika rai nga, English hku re majaw, bu hkawm daw kaba 30 kaji 2 kaw na 8 ndai kaw hti yu yang, asan hta mu lu ai. Gara hku mu lu ta nga yang she, lasha, ya ndai hpe ngai hti dan na, dai tsun na hpung na re. Lasha langai ngai Yehowa hpe ga shaka da ai rai yang mung, tinang myit masin hpe hkang shadang na nga dagam da ai rai yang mung, tinang a n-gup hta tsun matsun hte maren hkan shatup lu na rai wu ai. Tsun ai hte maren lasha hkan shatup ra ai yaw. Tinang kawa a nta e naw nga ai numsha, mahkawn naw lawm ai, mahkawn numsha gaw, tinang hkum hpe hkang shadang na nga, Yehowa hpe ga shaka da ai rai yang, dai ga shaka hte hkang shadang ai ga hpe kawa na ninglen atsin sha nga ai rai yang gaw, dai ga shaka mung, tinang hkum hpe hkang shadang ai lam shagu mung, hkring nga lu na rai nga ai. Na ai shani jang, kawa hkum ai rai jang gaw, hkum ai gaw pat hkum ai lai i, rai jang gaw, kaning nga shaka ai ga rai timung, tinang a myit masin hpe kaning nga hkang shadang ai lam rai timung, gring lu na n rai. Kawa hkum ai majaw, Yehowa mung dat kau na rai nga ai. Ndai hku da. Dai na, dinghku num a lam bai hte, dinghku num langai ngai ga shaka da ai hte, tinang a myit masin hkang shadang na hku tsun hkrup yang, shi a madu wa hpe, shi a madu wa dai hpe na ninglen, na ai shani e atsin sha nga ai rai yang gaw, dai numsha a ga shaka hte shi a myit masin hkang shadang ai lam gring nga lu na rai nga ai. Rai timung, na ai shani jang, sorry, na ai shani jang, madu wa shi hpe hkum kau ai rai yang gaw, dai ga shaka hte shi a myit masin hpe hkang shadang ai lam gaw, madu wa shabai kau nu ai rai nna, Yehowa mung dat kau nna ra ai. Karai Kasang gaw numsha ni, kanu num ni a ga, madu jan a ga madat ai hta, Karai Madu wa ga taw madat, ndai kaw tsun nga. Ya ndai tinang tinang jahkrit la n re lu yaw, Sara hpang shi la re majaw, la sha hkrit lam tsun nga ngu hku n mai myit ai. Ndai Chyum laika kaw na hkrak tsun ai re. Numsha ni ra, numsha ni mahkawn ma naw rai yang, yaw, ngai ndai wa kaw wa sa, shing rai jang, ngai ndai galaw na re, ngai hpa baw galaw na ma dawdan na le i, Karai Kasang e ngai ndai galaw dan re, kyu mung kyu hpyi ap kau sai, ya nkau mi gaw, mahkawn kasha ni makam rawng nna le i, rawng ai nga, rawng masu na le, hpa baw galaw ta nga, kanu kawa ni hpe, wa ngai Karai Kasang kaw e kyu hpyi ap kau sai, hpa hkum n sa, kai, i yak ai rai. Dai zawn e nga ai. N re law, ma e, dai hku gaw n rai na re. Rai timung, kanu kawa, kawa mung, wa, Karai Kasang hpe ap kau sai nga jang gaw, lai hkrit, n hkrit na i? Hpa man tsun na dai hku rai jang gaw, asak n galu ma sai. Ngai nye myi npu kaw grai law nga, dai baw lai. Dai majaw, ma e, ya dai shaloi, dai hku rai na rai jang da. Ma e, kawa gaw dai shaloi, ngai ya, ngai n kamsham hte, ngai dinghku de na, shing rai jang gaw, damya sa tai na, hpa gaw ngu na i, htaw nse sa sa galaw na ngu la ma, Karai Kasang kaw hkang shadang ngu la ma tsun yang, kawa gaw tsin hpya nga, nin hku gaw tek tek ni 1000 da nga i, nga i, zimsha nga jang gaw, grai tan ai ngu da nga, shun galaw dam da, zimsha nga yang gaw da, jaw ai ngu hku sawn da mu nga, dai Karai Kasang gaw dai hpe ati pyu ya, dai hpe shagrin nga sai. Rai timung, Karai Kasang gaw shi num ma, mahkawn ma, kanu wa kaw naw nga taw nga, ma dai hku re, n re lu, dai n galaw ra, dai n mai na re, ngu na kawa pat hkum dat ai hte gaw, Karai Kasang gaw, i, dai numsha gaw, mahkawn ma gaw, Karai Kasang kaw ga shaka tawn da sai, ga sadi i, la da sai rai timung, Karai Kasang shaprai kau ya da, kawa n hkraw majaw shaprai kau ya da. Shaloi ndai gaw, Karai Kasang gaw kadai hpe ahkyak tawn ai rai? Kawa hpe ahkyak tawn. Shi nan kawa rai nga gaw, ya prat nan ni mungkan ntsa kaw angawk ai grai law yaw. Num ahkaw ahkang, shinggyim num ahkaw ahkang tsun ai, hei, Chyum laika kaw gaw, Wa Karai Kasang she nga, ya anhte num ni hpe roi re, dai majaw nu Karai Kasang she angu saga ngu na le, Chyum laika naw ka na ngu hku myit taw nga ma ni nga ai. Ina ga ma rai? Ina ga? Ya ten du jang na wa na rai? Sadi ga rai. Nang wa sa byeng ai rai timung, Karai Kasang gaw byeng na i? Karai Kasang gaw tengman ai Karai Kasang re. Dai majaw Karai Kasang e, nang gaw nu rai nga ai, ngu tsun nang, hkraw na i? Wa Karai Kasang she nga nga, shi nan tsun nga. Dai hku n re, dai majaw gaw, kawa la i, kawa ni a ga gade kam ai ngu ahkyak ai, Karai Kasang kawa ni hpe ahkyak shatai ai, kawa kaw la hpang ai. Dai rai majaw gaw i, sumsing kawa kaw anhte bai wa jahtum na, ndai hku rai. Dai majaw, num rai jang gaw, num hku rai nna, num hku rai nna shangai wa jang, num hku nga ra. La DNA i, dai hku rai nna shangai wa jang mung, la hku nga ra. Ya prat prat dep ai hku nga nan hpaw, num ahkaw ahkang, la ahkaw ahkang, hpa hpaw hpaw tsun rai nna e, matsat shabat i, woi galaw ni nga, transgender nga ni lai. La gaw num tai mayu na, dai hpe e, sara ni hpe e, ga galaw na ga na, la gaw num shatai la, num gaw la shatai. America kaw e, Democrat ni angawk nna, gumlau nat hpang hkan na ne, kumhpaw lagu sha, nyap sha, mawp sha, dai zawn re gaw e, pyaw daw, pyaw n-len taw nga ni naw lawm ai. Kai sadi ra, mungga dai hku n re, Karai Kasang a mungga ading hta sa. Dai majaw num madu jan ni mung da, Karai Kasang, shi gaw, ngai ndai galaw mayu ai, ngai si poi ndai galaw na, hpa galaw na, madu wa n nga shaloi ngai ndai hte wa gumhpraw tam da na, hpa law nga na, shi myit na, Karai Kasang gaw kyu hpyi. Rai na, galaw tawn da sai rai timung, dai hpe ngai dai hku galaw sai yawng na, madu wa hpe hpa tsun dan. Shaloi madu wa gaw, tsim sha nga ai da. Tsim sha nga jang gaw, dai gring mat ai da lu. La ni yawng, madu wa ni mung, dai shaloi, e, n mai na re, dai n mai mai, dai gaw n mai yaw, ngu nna pat hkum kau jang, akyu ajawng tsun ai, dai hku rai dai hku byin na, dai hku rai dai hku byin wa na, Dai hku mai Karai Kasang ra kaw n re, dai majaw, n di ga ngu tsun dat jang gaw, Karai Kasang gaw dai hpe Madu wa n hkraw majaw gaw, hpara ga sadi tawn da sai, Madu jan gaw ga sadi tawn da na, Karai Kasang gaw kyu hpyi tawn da sai, dai hpe shaprai kau ya. Ngu ne, ya ndai Chyum laika gaw, ya ndai Chyum daw, Bu Hkawm laika daw ba 30 kaw re, ya ndai program kaw gaw, n shang ai majaw n ka bang dat sai. Dai Chyum kata kaw gaw, Chyum daw gaw rawng ai yaw, ndai hku re. Dai majaw dai ni kawa la ni ahkyak ai lam hpe tsun taw nga ga re. Dai majaw yu maya n re, ahkyak ai re, dinghta mungkan ga kaw asak hkrung ai shaloi, kawa la ni gade ahkyak ai, kawa num ni n ahkyak ai hpe tsun ai n re, grai ahkyak ai, rai timung, kawa la ni gaw shi a ru hte shi i, tinang a stand hte stand jahku rai na nga nna sa wa ga. Karai Kasang a mungga hte ninghkap ai lam kaji mung galaw ga. Karai Kasang a mungga nga hte maren hkrak sha sa jang, awng padang lam gaw ndai kaw rai na sai. Dai rai majaw gaw, tinang a kawa la ni a matu mung, kashu kasha ni, madu jan ni yawng hte kyu hpyi ya ga. Rai nna, nawku hpung a kawa la ni yawng a matu mung, kanu na ni yawng hte le i, yawng hte, anhte yawng hte kyu jawm hpyi ga. Dinghku kawa myit su sai nga jang, dinghku gaw rawt jat wa ai. Kanu kawa myit su sai nga jang, rawt jat wa ai. Kadai rawt jat hkrum ai, Karai Kasang a mungga hku sa sai nga jang, Karai Kasang she sharawt ya ai re, awng padang jaw gaw Yehowa Karai Kasang re. Dai majaw, Wa ngu ai hpe n malap kau ga, Wa ngu ai gade ahkyak ai ngu hpe e, anhte du ga, ndai dinghta mungkan ga kaw na Wa ahkyak ai hta grau nna, sumsing Karai Kasang Wa grau ahkyak nga ai, sumsing Kawa Karai Kasang Wa ngu ai nga taw nga ai majaw, anhte dinghta mungkan ga, anhte prat pra lu ni re, ngu hpe chye na hkawn hkrang let, Wa ngu ai amying shingteng hte i ndai hpe malap mali n re sha rai na, madat mara hkan sa sa wa ga, mungga madat hkam lam ni yawng ntsa hta chyeju hpring tsup nga mu ga law.